Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг поэт, публицист, нывгӕнӕг, драматург ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хетӕгкаты Къостайыл 161 азы сӕххӕсты бӕрӕгбон ацы аз уӕрӕхӕй нӕ банысан кодта. Поэты райгуырӕн хъӕу Нармӕ дӕр бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ бирӕ адӕм не рцыд, фӕлӕ ӕппӕт ныхдуртӕм ӕнӕкӕсгӕ Дзауы районы делегаци сӕ администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андреимӕ ныццыдысты Нармӕ, ссардтой ирон адӕмы сӕрхъызойы рухс ном ӕмӕ йын йӕ цырты размӕ сывӕрдтой дидинджытӕ. Къоста райгуырӕн хъӕу Нармӕ ӕрбацыд Алагиры районы делегаци дӕр Будаты Арсены сӕргълӕудӕй. Алагир ӕмӕ Дзауы районӕн культурон мадзӕлттӕ иумӕ нысан кӕнын систы традицион, ӕмӕ ныр дӕр Нармӕ ӕрцӕугӕ дыууӕ делегацитӕ иумӕ бацыдысты Къостайы хӕдзар-музеймӕ. Ӕнӕ Къостайы сфӕлдыстад нӕ литературӕ ӕмӕ ӕвзаг абон уыдаиккой мӕгуыр ӕмӕ кадавар. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕ ирон фӕндыр нӕ адӕм нымайынц сӕ иуыл стырдӕр хӕзнайыл ӕмӕ стӕм разындзӕн ахӕм хӕдзар уӕй кӕмӕ нӕй. Ацы чиныджы уацмыстӕй райдай нӕ кӕстӕртӕн сӕ фӕндаг зонындзинӕдты дунемӕ. Кокойты Анжела, Территориалон Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.